Бүтөге болуун эфирге сахасири информационный бири студияга Эдуард Труды. Сучига болотура Россия Африка ден саммик дойду президента Владимир Путин Египет салаячытын кытта көрсөн кепсетте. Жокускаллары бастахи кардыгар салгын олбокто суднолар жону тахан сагалатылар. Бу уттан дегнибет, мустан дегнибет, салгынан үрдерлен аялмыр славир ден ал тура. Сақа сергер қанынық да регионлардағы әлбәқ кәтәқ жиені тұталдыр. Улыстарының електерігер бәдде сыджарыттар үксілері қағайыттақ болын берілдір. Бүйінгі бәдде сыджарыттар бұтыттан ұлан көрдіқ бүдіне үксіте барыты қағайына қыттар болылыр. Сочи городка была турар Россия Африка саммит гар президент Владимир Путин он Египет государствотен лидере и кюрютте кепсетин иттылар. Кюрсюге икки дойдулар хардарта табарына нергенилер аспат сылгы 14 бұрыган улатын 7 миллиард 7 миллион сул долларга тиддеден Путин билетеді. Оны тен икки сударсты бөдөң бірайектарға ылсалар ол кодды Египетка атомны электростанцияны туту итенне Россията промышленне зонаны терии бұланғы бар. Египет салайчыта Путина атомны электростанция тутутын бастыку кулаты түйер онна Египетка Россията промышленне зона терилерін туынан сөбілен түйерсер беле үйрілақ түгенегер ғылды тыргар ыңырды. Санаттақа Россия Африка саммит Сочиге бүгін арылынна тереңі Африка континенігер бар түрдінтан тақсы сударства салайчыты кіттір. Үлінірісқа қыжымақ керін бүйінгеттен жүкіскалылара бәстәққа исқанан пору мүнгетін тарғыба ғыраты. Ол күдік сударсыны сына политикатын комитеті бігергеппетінен. Чулан бір тонна тағы сен мұғытыр сына 9 мәйақа ғуын сол Кубай болы, чепчекі яғанна масыналарға. Тарып 6 мәйақа ғуын 5, тағы стер масыналарға 3 тұғынча 4 мәйақтан тақса сол Кубайттан сағаланыр. Мұнықы ұлыған жоңы онына онтын үйәс астақ оғы аяны Норскоты 2 мәйәк сүйтбе, онтын қырас астақ оғы мәйәк он сол Кубайынан бұғылынны. Етіні таңынан бұл қайысқанан поруым ақсаны әме ағыята барыты сәтті поруым үлелеғі. Жокускай онна аллара бәстәйік кардыгар, бәғайангеттен жону тағар күра күмталақ ұу ааларғар сайынғы навигация тоқтау бұты, онтон бүйінгеттен салғын олбоқтауақ аалар сырыларын сағалатылар. Жону тейен келіні барыны қатчары иннеттен хүрбетче хивустар аэроботтар сыджалар Павел Никифоров салғын. Бұл хивус аалар 2-6 сылтын бәтті қаз сандал са салалығыдың күгдана қығын күхірігін ақсын жону тахан кәлділер. Манығы тұрын отчеттін батчаға дері сығаны лоханны құлары баққа тұрар ден Лена Вод сервис салай ачыта Борис Строев етінерер. Етені қаған үрдүр кәмнеғын әтті. Біліңі тұрғынан тариф түхіне оны қаған үрдүйі Бістәғінен километр күрдің, онына боттары табыд. Хиустарынан үлләбіт, онтан тоқал орды бұд. Эти боттарға пересадка болар. Пересадка онынан үлі иккілет, үлі иккілі аңартығынша болуы. Ол әрі иккен артығынша бұстақ кәміне. Өріс мұхатурдағына күжімағыл түрітен, уынан ұған тәңілен сол есен ордоқтырына хивус аалар көнөтік айынны ақтыра. Отчетугар сығына төттүрі түхуға. Манығы білін кәміне өріхінен паруам салджар болан 202 микрорайонға Джон Келиді ағаяқ. Аны тұран Кангала сығыны соттық айынсқатын әме сұры олықтыны тұрар. Онына бұқырдық сүйіні олықан бұғылақты халақ үкі аэробот техника бар. Оны сәрге бұ ұттан дәңнебәт, мұстан дәңнебәт, салғынан үрдерілен аялмыр славирден ал тұрар. Бұ аалар бары ұсалдан ұғаны жоқ құскайсетімнелер Манам бұдан түрге. Соттық ұжамасында ұт бар бұллаға де, олығыдан ұм бұрау. Бірі час аяндығын соттықтан бітті. Джону Тахар Славир аалары Черков Урбани түліләппіті бұйыл бәс сылы. Сығына қалбаңына ғыны әме қаллан тұрғыттан тұтылықтақ. Стоимость проезда пока 1000 рублей составляет. Расписание с утра 8.30, 12.30 и 16.30 с Кангалас. Өріс мұхақы жымақтанынағына ұстарғы ғырағаттыр өскен аэроботтыр айынны ұқтыра отчетуғыр сығыны ме бұстақ кемі өрі тақсыры күйтілдер. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Илья Сырымиятников, Жокускай.
Билю федеральный сулун 706 кемнейтегар марха юрегу турур мостану оңыру сүннюнен бүттем. Бу бәғат аға күрге 2-нче хүлбетует сылгадере инфраструктурыны кенгети оннан саңарды ден бир келем турмугар кирар. Онын республика бир солталақ тутутуны сетерийні көрен истен баран Билю солгы иске управление начальника Николай Андреев Билюлер федеральный сулгы орду кулахан күргенен марха юрегу уңырдур моста дейте. Манны үлі қачыстывата кытанықты контролланыр, оны 6-ні 31-гер дере түміктен ектек. Моста кытытын үрдетен береллер, ойоғыз қатчыған ұу сүйрелат оқтары автобус тоқтаулын павильонларын оңыроллар, оны тенге от көз төдін тоғыз атағын тұруддылар. Марха үрі қолған күргеті 506 пагонны метр ұсталақ, анынан ұу судналар қол күтік сыджектар етені үліғі кейдегіні Бүлі федеральный сол тұстағы частығар сыры айын төгірік жылбысты суға. Сағы сирек қандық дәргейонлардағы әлбі қатақ жия тұтулылар ұрқы кәмінге чулан Курат Серге Джон Таз жияға бағырар өт болуына келін ол өй сана ұларьян Джон Серге маз жияны тұттар болы. Мұныхы республикаға төхі чағына жияны тұтталылары. Бұтуынан Иван Яковлев сейілі кәпсәрі өй студияттан қолбонор Иван Доробо. Эдуард Доробо күрджік тұспа тілгі әләк маздияға кеме олырын бағарбаты хүнөй. Манның санаанан салайтырар жон сақа сіргер үгіз болан бігі республика бұд ұылы сытыр регионларға тәңнәтаққа чағына жәйіне тұтуға бастыңнар кәккәлергер кейірір. Чағына олырар жәй тұтуды қос программа сетігі әләкті күләлән сыллата республикаға 200-205 тұнча квадрат еннәк маздия тұтулылар. Оның сылақсын 205-300 жемалағына тәрілілер. Қос программа ұруд бір әрі қайсықанан үләлері. Отын келін кенген қазды программаға керен бұдан ұрдық табығастағы болла. Кімнәқ чағына және Сударстыва көмінтінен тұттуқтырын сөбей. Әдіргілері жәнен қачы программатығыр қапсыбы жекерген, оны сәрге 5-10 тұн әлбәғі ғылау қығылар. Өсі бұсыл бүтіуте сағаланар, ұғы келенгергі үйонға 2 бірғанақ ипотеканы ұлын сөптәғы жон әме келелілер. 2 бірғаннақ ұғы келінге ипотека тұхынан тұту министрі Павел Аргунов бұқұрды кәтті. Бұ 2 бірғаннақ ипотеканың әдіріл әбетір дәлінің өсімшек әктары ұлбыт кеге тұханын сөп. Бұ кредит 6 миллион үйінен болын сөп. Оны первичнің ұнықтан юридиский хереттен квартир атлағы барын сөп әбетір. Сир атлаған жені тұттуға. Бұ 2 бірғаннақ ұғы келінгі ипотека лоққа кердіғіне чағына жені тұту өсі тәтімереден тұстағы үләттір сабағалылар. Отын тұтуға білден тұран жоқызғы қорат лаппай неке әр. Телақ баттаға үлін әңір бүлі бәлі құлыстырам. Эдуард Ихетіндәрі манан түміктенір. Иван Мақтанавын беріні салғывын. Жыл керейтігір бәдде сүджер дәлі күттар әлбән республика бары ұлы ұғығар қалға болар. Чүріпчіл ұғығар оны ұға қайдақ жағаналарын ұлыста ұстар бәліқ бүті сүжетігір көрің. Сотырдағыда интернет сетімінен чүріпчі сәленетігер бәдде сүджер үттар әр кияға сабат өспіттерін туғынан сұрақтарға мұта. Манайқат ұстақ тәрерділерге манның қабанынағы үңсүй білетеметіға дейін етінерәлілер. Олар әрі бәдде сүджер үт үлусаға үгіз. Оттан жан үкі тұттар үті статистика бұғыдынан қайдағы. Ол үттарын бүкіндерге бейеға келен травматолог бұрасқыду, хирург бұрасқыду, әветер скорай медицинскай помыш пуынылар келен көдірбіт түден оның информация бейеға соқ. Манайқа лұқтағы жағалтта төхеді тұстағы үліні ипітіні нәйленне түттен итер қылыларғар әпетіне соғы бұғы барығы молталық. Ол күрдік өттен бұ, бүйінгі бәді әджері тәрбітіттен ұлан көрдік бүдіне үксіте барыты қағайына ақыттар болылыр. Ол ең өттен бұ, опсай нәйленнетен көжі өтебет бұ ұттаргытын әпетінесақ соғыстық сығынған тұтан байын сөпті оқтық итергетігер көтжі өбіт. Бәдде сылджар ұттары бітомникқа 10 күн ұстаты тұталылар. Олар әрі бәрілі біт кемігер ұты қағайына кәлін ұлбат түкенігер ұты көңілге тағарырға көйелілер. Олар бәтір бітомник үлеті бәдде сылджар ұттары бәрәдікті әңе ұлқан көжі бербеті көстір. Оның бар қалғаны ұты итерген бәйбіт бағарыр бұтнадылақ. Нүргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сағат телевидениеде жүріпті. Бүгін әл төмен ұшырта сесетігір депутаттар сылғығы ғырыған қыстық сағаланына ден сорық ұлысқы ұқсала бұғыны майғыны білдерері турасы сұрыттылар. Бегі студия бұтығары тұға әсіні министерствітін сүйі сылғы ететін департаменін сүріні специалия Владимир Сыроватская ыңыдды бұд. Владимир Дмитриевич, өте өке әнін. Өте өке әнін.
Bu köyün kallamı tonoran baran ardan sohutta sılgı rakan yıl bu lordu kanlık uluslar emsi galetler. Atın bu altınlı 16 17 nas günleri ger sunta nurba yuha bilü göründe onu kebe yıldızlar ger küste ardık düste tühen belletinde onu orduk bilü bilü uluslar ger düste kar bulundular. Çalı iti uluslar orduk emsevali orduk dedi. İti uluslar bulgan ya tıbesta dedi. Diyordun. Respublika iki yüz diyordun toz tınca sılgı bara biller itinten tehte bıha koluyan bu ırhan kıstıkka tıbesta. Ate bildiğin oturuna iki yüz diyordun toz tınca tıbe halgı var. Ondan idehe ölügüne suyu sağlayan bir tınca tıbe prognoz bulan var. Onu ondan iti etildi bir altı ulus hübe biz bırakana olar. Olar da tüde hatta tıkın çoğurduk. Deme, halka. Yani ustu kıstıgı ağıhtahtır. Ota kotu uluslarga balığına kaydağı arı amadı? Kotu uluslarga balığına bu yıl orta yıkı hep. Ondan onun kar tüspete, yer yer bete, ardıq tüspete. Uluslarga. İtettinen balığına orduk? Balığına orduk. Ondan böyle bilek kendine orduk. Otan sılgınır arbatı huttan kahistolar bidilen John Kaddaq Cihanallara ordugu. Otan sılgınır arbatı huttan hılgıhtar, hılgı kahinlara, hılgıların elde görenler ırarı gümbut sılgını ebi ahatan onu görev çıktırın adı. Onunla bileyim bu karı hoksidlerge sılgı bile uygun adı yer. Onu köyge Kirik'tire, oluyen onu oyban tehenni, oyban aldırıktırın adı, hılgıhtar. Ota Urut Irakhan kıstığı kaydak doğrular etey? Urut, otun ebiye hatallar bula. Ot, onu ebiyesi hatallar bula. Onu bulduğun ahatı seyderler bula. Onu kurutun köres tehenni kan adı? Onu Urut sığgıhtı köre hıcılar bula. Sılgıhtırga tuguh bağırın etey? Сыгыттагы отан багырым эте бу кебит кыстыгы этенге атаран эхи бактери югылан сыгылыры бирер багырым эте. Чоң онна кылгылырын шиди кичен бу усту кыстыкка кыстыгы тагырыкта. Тебе на көрө кыстыктыры кыстыкка бу сыгылырын көрө жыктырынады. Онда би агылыгы эбес от туусун бириктырынады. Владимир Дмитриевич, беги бери битер кыттыкар мактанавын. Билин реклама бары толкентинин мандык сонундары кепсек бит. Бүгүн сагабы серге ювелирдер онун алмага кырылдыр сала өлөттөр эйделерин күндөрүн билетилдер. Иши жок ювелир болгон ки туура лахана болуп кеишгей. Амма лугун суулун ийин оңурууга үлө булан нактык барар. Армеганеттен 5 уйдак Kopar yaram bitiram ramam bu durumda. Gülahit bitim. Ondan dili bu telette alıyor. Suntarga Sibinyeni tutar firmetlerge beygi ulusta ustur bölük bit sırıttı. Dünya hibi ne haratür gönlük haydar altı hette inen bolla uzay yap bolar. Kodugulu ilinge federalne üniversitetleri libite olup koduk 10 sılın tuallı. Басты курсан келяп биттен үрәхмен алуһынден һәбләп битем. Мияха олоқ, сучакча олоқ су фон килеп биттен олоқ кемсем әпин дия кап. Эге сонуну көрөгөт. Бүгүн сахабы серге ювелирдер онун алмага кырылыр сала өлөттөрүнүн күнө билетенер. Республикага көмүс соңугун онун алмага кырылыр промышленнес эгетигер идети бит кадрдары Жокускайда промышленный техникум белемнен таарар. Жиримнир көмүс кергел тута чучоллан таксыбат. Уран тарбактах тугутол куйдабыдын маңнай кумагага руйдан мэрейден уюлур. Сергей Канаев ювелир болар ырысын атын толорору 9 класс кенне бүгүн промышленный техникумга кирбит. Ан маңнай гоңуга латунь темирден брелок. Аны кичеен чучуен же бүтеренерер. Негеден ото улак хари бишөй ага ювелир болган ки туура улаханабыз кешүгөй кыргыбай ага.
Tabu hakikaten bayit tanıgın şu iyi tuhara ukrşeniye arga ince ukurduk. Tuha da arga. Ben bu lağına bu bir hakikaten de tuğuna gançarına gelene jartına jutum. Toy borunana arga. Ame junior skills kengi tutum. Ondan tördüs kursu stüdyonam Artur Bayarov hayuye bihilağı össe kergeter fiyanit tapas kurduk gündü tastarı külümürdü kırılır. Bir kıpıtıgı ağlan narılan üst gün ustata belemnir. Bastan sığarağın bu onna toq temirge sığaran barangın буанан краастырынан көрөнгөн бартан агарган. Үрэккада күн бүгүн ювелирдери 9 онна алмаз кырылачылары 11 класс кенне беретер. Бу курдук эдер ювелирдер краттан латун темирден сагалан салгы үрүн көмүскө көһөллөр. Онна бүтэ эгер бу курдук ураты катыланмат оң хуктары тахараллар. Булелер World Skills араста хамнак күрэктергер онна быстапкаларга үрдүк бере билеллар. World Skills иде тахамын баһарар күрэктеги ыдырларынан техникум базада лаппа тупсубут. Саңатерлер албуттар. Аларын кырылаһын үгүс түһмөгө белегинде илинин оң хуктары İdentensiyetlerin huyatçılar anıgı teknolojiyanın üretiyge köhür bağlağıhtar. Sarin den sana abarudovanya atılıs pütpüt, onu tuka planı tuğ. Almağı tuğtan körüş, prognostan körüş. Onunla eme uroktarın bilemetiler oğullar üyerinirler. Aspıt sıltın teknikum Kangalas Uruttan Saydar teritoriyaları gar bar, kümüs oğuğu kırılır klastarı kıttölüler. İndigitin klastarga 300 ülem istedi taqsıqta. Onunla bu yıl studentler praktikalarını aspıttar. Onu ahan bütereri sılcar eder üçetten soruğu klastır rezidiyene boğulan beylerin celaların trener soruqtahtır. Sargılana Fedorova, İlyas Remetnikov, Jakuskay. Amılığın solu neyhin oğuruğa üle bulan nahtık barar. Onunla bilen turan Ulaqan tühünen uoputtağ üle hitler bulalılar. Kineler kim nahtarı? Mestedikten ulusta korrespondent Batı Kepsir. Ütükehenen efirge ammal uhunsan onlara. Bu günlerge sol iz kaha istibatın bastın ulhetlerin belete etiler. Kinilerden bir desterinin Rik Aftador Ahagas Akcionerine Obşistva Ammatağı filialın Utahar Masınatın soppara Georgi Rastırguyev boğlar. Belete anettaqa Georgi Butariltağa 30 sılın tehigin bıspakka ulelir. Ça Georgi Bahalıs'ta bir eka bu beyan kayda ulelen sağılabıdın tuğunan bilhinler ere. Atı min Armegan etten 5 ıydağ Kuz kopar yaram bitiram ramın bu dorozuna gülakir bitim. Ondan dili bu telite alüle hicabın. Георгий Валерьевич тоғуын сылардағы бұтырылтағы өлі кереғіттен арас мысынларға соппардан кәлбет. Кәлін ұғыда армасынағы көйіғіттен әппетіне әкі бүк әлбән, сайынныры күгіндары тоқтылы соғы сүйірер. Әппетіне әнырық бұла, бір емек ең ұмынан кевен ұғы патақына әйінде еді әмілітті. Бұ күгінің кәтеліне күмін үспейшіген ағын, туымет авари болда түйіндері тақсан сүйірі ағын. Антын аммалықты оқтыры кінеғі әлбәқті мақтал бағыбат ұлларын әтәлілер. Үлетігер өсі-дәсі тихилері бағаралылар. Жүй үлетті. Ұрқұтты үлетті әтті бұл тіретті. Георгий Валерьев жағатын Валерий Ремеевич тұяғын қатаран бұл тіреттіға үлілі кербет. Антын кіне олаттыра ме ағаларын батан іккен соппардар. Улахан олым амма солға ме мен күрді хоппарды хеджар. Күрі олым бұла ме түңілігі баран хоппар кенері өріне хеджар. Ersillah Berenilah Ulatinin Georgi Valerievichka Sakhar Respublikatin sol khaisbatin bachotta khulehetinatin. Anton bu günlerge Rossiyske Federatsiya Transport Ministrin Evgeniy Dmitriyev maqtal surugun tuttardılar. Kehibetinden şuya ağata beyemi bulutu taqıl ne çözü çözü ulabse mi. Okudu ki dinasiyalar ostu ve dinasiyalar. Kuşatın hüdde ulaşki bulay. Günü Bizim doktora tiyaza kadar mali belen bulur. Manan amma luhun adaleti ağız sunanların tümüktüğü büt, anıgız Kırsiyok Kaderi. Bilingi kengmeti kahastıvıtıgar türgenlik saydıları salanı Sibinyeni iti töhe barıstağı. Suntar firmetlerin kıtta BG korrespondent körüstü. Улууска Сибиньяны ийтиннен жарыктанар соготок лонкур кахайстыбата бар боллагына эби саңа свиноферма тутуута бара турар. Андрей Филиппов бу хотону туттырыгар министерстве көмөлөстү. Теплый пол лак болор. Хот мусата хылытар материаллары холовара сэндвич панелден икеттен профлист отото полистирол. Бұдан глас болор. Бұдыр го хотоннор.
Федеральный программа на Лужалтатенгу, бу джетутарга, хайствуатгар, хачукарбитера, миллион сюс, он на би материнский капитал, будет би хепипит, он на бу свинокомплекс, хайгар, бу искусство джетутуву пут, хайствуаттан, чугас джелях, будет нордук, корести хеджаргадана. Котон тутута бүтүр дери фермер сибинелерин чугасты лонкор кахайстыбатыгар туруарар. Иккен тен саланы ылсан үлелер жон сибинені итерге ахын өлін кайдаққа барыстақ жарық дейлер. Бүкеріні хары ғарақта тұрбауыд. Сауға пері босқата ахары хүлдақ бұхай дарқы үлдүре бәк болан бұхылдақ. Онан отұрбауыд икі түгі хылан алынан кәдер манны. Ата дүңе хебіне хары түргенді хайдар алты хеттейінден болла уже әп болар кені. Бир сивинне сылга 10 кул отурбаннан туарур. Оттон бир кул сыаната тыгынча 2000 солкобай болар боллагана же оңго түгүлөтөккө төхө боларын бегат суаттан көрүк. Оттон же бу сивиннелерге билиген бу маннык отурбаннан ахатар кинилерге витаминне, олар эри эн эбилик ахалыкка сүйөхү ийттен бөлөнөгөнөн эбилик кынар боллакына отурбаган очатын агаяк болун сеп. Билигин сибинне эте рынокка камагатык барар. Кахайын бороодатын улары тары солустата ийпит сибиннелерин бирдилен кахайстываларга атыылаабыт. Ландра семолланы биконная порода этелбек болар. Көрүнүн күдүк быхыт ачарас. Быйыл боллаганы атын тууга калган көрөрүнүн породаны. Белая крупная ден, осальная порода ден болу. Сибинне кабан бийин ууха, барыны бары сир. Олар эри качыстыбалаах иңемтелаах продукцияны ыларга агуон бырыгына комбикорумтан тутулуктаах. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сака телевидениете, Сунтар. Социалистическая улья Джоруя, Россия утюля Металлура, Сахасин утюля Горняга, икки Ленин орден Октябрьской революции, икки улья Кылзнамет орден, Наршахтюр Албаната билет олору кавалердера, Саха Республикатын бочетта олохтауға Тарас Гаврилович Десяткин, Төребит Уэскевит Сергер, Менгахалас Тумулугар өйдебінюк бейхутур оддулар. Аналық кивері кіне атын сүгер осколатын еннегар оңырдулар. Тутуыны олықта бұрайықтыры көгіләйін программатынан итеніне улус нәйлек салықталар онына тұмыл олықта кәперетип күттігі сөбілен оңырдулар. Білейтәне тәқі Тарас Десяткин сақа сергер алмағы қостауыны турбут сириттен қамсаппыд еннеке кәскілін көрбіт кейінен болар. Бәтін кемгер мир карьерға саңа техниканы, соның технологиялары туанан, оңыран тары көжістәк болутын сетеспіте. Терен үрілақ түйімеғін кәніне Тарас Десяткин аты университеті тула кепсеттілер. Үйірін көтен тұрабыт, онына біхеге өсі республика түттен бұ үбіләйін көрілден Тарас Гаврилович тұхынан кенеге тақсарығар, онына екут зоғыта ұрқы жетін еннегер памятник бұғанынанар. Оно республика халықтаты білен тұттарары бұғы әдден бігі оғақты оқтыр. Тарас Гаврилович бейді оғақтыра, аймақтыра оны бағары бұд. Қотулы лінгі федеральный университет тірілі бітті 10 сылын туалыла. 2009 сылла қалтынны сүйбе біріс күнігер бірі ұтылысты бірседетілі Дмитрий Медведев, Максима Мосов атынан Саха Сударсыны университетін федеральный юрақ қатың ұрытуынан ұяққа үлі баттабыды. Он сыллах үлі сетігетін беге корреспондент Елизавета Васильева сырдатыға. Ольга Павлова Хотугулу линей нороттар тылларын онна культураларын өретір институтка фольклор кафедратыгар преподавательнен үлелер. Маны тәңе кене директоры итер үлағы сол бұйыр. Ольга икке үлені тәңе жөрелен тахарылақтық айыр тұтыр. Эдер преподаватель олонқону онна фольклору дерінгетен чинчер. Кене номну филологической наука кандидаты бола үммит. Меха институтум билейні бербіте, олықпор солбын ян бербіте, онны бұ билейін холбыр. Үлінен дағатшыяр, мен науқанан да жарықтанар бар, мен өлелей келем мен өтеуді оттырды мұтым, научыны халай айтшылым мұтым, ұғы айтшылым мұтым, онына алтығар жоным барда бұл университеттің жалыр дегімарым. Антон Алексей Семенов геология онна көрдүр чинчер факультет үхіз күрухугар туйгунны көрінер. Кенеме университет кен туттар үтчаттарыттан бир дестере. Алексей Сергеляқы көктенегіттен ұстуджонныр иделя қолбоқтар көрілелер. Университет атын солын өссөрдік тағымға тағарыға бәетін жоғын қылатын келлерер. Бұ ғатырдағыда Газпромға практикалынан кәлбетім кемірова көракқа басы курсан кәлеқпеттен өрекпін олығынден хөбіләбетім. Мияқа олық, жақча олық суфуын келбепеттен олық кемсімеппін дияқ
Маннел бах билилер ошой учуталлар датсаннер битин үрдэлләр онтан бигел бах били көрүйламыт билеген үрдэн такай хаҗабыт. Күн бүген Хотугулу линге федеральный университет олог бары гетигер сөптүбер кадрдыр белемнир дойду 10 үрәк кагалардан бир дестере. Манна кай инженера, геодезист, программист, сибес онна телекоммуникация инженера. Онтон татын аныгы кемге сөптүбер иделерге үрдэлләр. Билеген университетка 10 агыстынчаттан такса студент үрдэлләр. Киндер орталыгы 300 чатчат таз дойдуттан келен. Веселым бие университет под толору исафовой университет кондукторен работ, он был ан на, и некогда мы олори интересовали мы там команда келен блигин ол кайсханы улетит вот кемлик, он тон футбол он хлынан то бие программа вот гар андуйдуга еще один билдер университет был охтах потом бывает Маламатын турура хаджабыт. Уан Салахигер университетка уэрах кейнерин лаборатория корпусларын арайдылар, уэрити 4611 кайысқанан барыр. Онуға факультеттар институтка кубулуен, бакалавриат, магистратура, специалитет тағымыгар тақсан кейн соғылы түстілер. Усты жонлар таз дойдуға тиен университет, республика чейін сетейлі ақтык көміскүйлер. Елизавета Васильева, Ильяс Армятников, Георгий Григорьев, Сахатервиденіте, Джакускай. Беги бүгінгі сонумыт етеннек, республикат сонуының беги кампания вот интернет сайтыгар ағын көрің естің әтенге болуң көрсе қадерім.